Dans une vidéo précédente, j'avais présenté quelques morceaux, principalement sur Matsue et Izumo. Or, les quatre coins du département de Shimane ont inspiré plusieurs chansons, dont voici une petite sélection. Je commence par la chanson Sukidakara Matsue, littéralement parce que j'aime Matsue, interprétée par Yuki Ibuki et mis en vente en 2008, soit 30 ans après les débuts de celle qui était connue alors sous le nom de Yuri Maoka. Cette chanson a pour toile de fond Matsue, les douves du château et le lac Shinji. Les paroles expriment un sentiment de chagrin d'amour et d'attente. Elles évoquent, au début, une excursion en bateau sur les canaux autour du château, activité que les personnes visitant Matsue aujourd'hui apprécient fortement. Mais ici, c'est une promenade bien triste. La personne qui devait accompagner la narratrice est partie brusquement. Cette dernière navigue seule, passant sous les ponts en espérant revoir l'être parti. Dans la seconde partie, le texte nous transporte du côté du lac Shinji et nous laisse imaginer le magnifique coucher de soleil qui éclaire en disparaissant l'île de Yomegashima. La chanson se conclut sur, je cite, « J'aime Matsue, c'est pourquoi j'attends, j'attends ». Ce thème de l'attente passionnée se retrouve aussi dans la chanson Iwami Koi Uta, sortie en 2000 et chantée par l'oubliée Yumi Harada, chanteuse active principalement entre 1993 et 2000. Une grande partie de sa petite discographie a été publiée récemment sur YouTube par son ancienne maison de disques. Iwami Koi Uta a été publié à l'occasion de la 12e édition du festival Masuda Manyō, festival créé en 1989 par les habitants de Masuda, qui est une ville au cœur de la région d'Iwami, la région au sud de la préfecture de Shimane. C'est celle-ci qui est célébrée dans ce morceau. Malgré donc un faible nombre de potentiels acheteurs, cette chanson est de manière surprenante de très bonne qualité. On est saisi par la musique, mais aussi par la puissante et mélodieuse voix de Yumi Harada. Dans les paroles, la narratrice semble s'adresser à un être mystérieux loin d'elle. Dans la deuxième partie, elle se balade sur la plage de Sanligahama, localisée à l'ouest du centre urbain de Masuda. Elle demande à l'être qui est loin d'elle s'il entend les oiseaux, s'il voit les feux où l'on grille des poissons. Chaque strophe se conclut sur le refrain « Je t'attends dans ce village », qui peut faire écho, je trouve, à la chanson Sukidakara Matsue. Cette région d'Iwami, au sud d'Izumo, est aussi au cœur de la chanson Iwami no Onna, chantée par Yuko Nagai. C'est le morceau principal d'un single publié en 2012. Le texte se découpe en 3 strophes qui chacune rappelle un lieu de la région. Tout d'abord, la plage de Kotogahama face à la mer du Japon. Celle-ci est réputée pour son sable chantant qui fait du bruit lorsqu'on marche dessus.
La narratrice y déambule tout en pensant à une personne qui lui manque et qui est loin d'elle. Dans le paragraphe suivant, le texte nous transporte au mont Sambé, le point le plus élevé de la région d'Iwami. Il nous décrit l'arrivée du printemps marquée par la floraison des anémones. Ces fleurs, je cite, plus blanches que la neige, symbolisent un amour non partagé. Au loin, la mer du Japon qui renforce l'idée de solitude du narrateur. Le premier vers de la dernière partie parle d'un chemin de l'argent. Pour bien comprendre, il est nécessaire, je pense, de faire un petit rappel historique. Au nord d'Iwami, au sud-est de l'actuelle ville d'Oda, au cœur des montagnes, se trouve le site des mines d'argent d'Iwami Ginzan. Classé au patrimoine mondial de l'UNESCO, ce lieu a été exploité à partir du XVIe siècle pendant plus de 400 ans et fut l'une des principales sources de l'argent japonais. L'argent était extrait, puis transporté jusqu'à des petits ports sur la côte de la mer du Japon, particulièrement Okidomari et Yunotsu, tous les deux mentionnés dans les paroles. Les larmes de la narratrice sont comparées à ce chemin de l'argent. Arrivée dans la nuit, dans les ports, elle se demande si elle peut retomber amoureuse et rencontrer quelqu'un. Le charme de cette chanson est d'évoquer en quelques lignes, et même quelques mots, sans trop forcer, la richesse naturelle et l'histoire de la région d'Iwami. La mer du Japon, le mont Sambé, les mines d'argent, les anciens ports prospères, etc. La puissante voix de Yuko Nagai exalte le côté mélancolique des paroles. La séparation est le sujet de nombreuses chansons. Passons maintenant au morceau Izumo Ujo, interprété par Maiko Takagiwa et publié en 2012 pour ses 25 ans de carrière. On peut traduire le titre par Sentiment sous la pluie à Izumo. Les paroles exposent en effet le ressenti d'un être qui traverse un moment d'incertitude avec la personne qu'elle aime. Ensemble, ils font un dernier voyage à Izumo avant leur séparation. Mais le narrateur ne peut se résoudre à laisser partir l'être aimé. Dans la dernière strophe, les deux se quittent douloureusement à la gare lorsque les portes du train se referment. Tout au long de la chanson, la pluie, qui symbolise possiblement les larmes du conteur, est présente. Au bout du compte, la région d'Izumo n'est évoquée que de manière sous-jacente, hormis pour le Kami-Ali, le mois où les 8 millions de dieux du Japon se rassemblent à Izumo, en particulier au sanctuaire Izumo Taisha. Alors, nous n'avons pas seulement des chansons tristes, mais aussi des mélodies exaltées, célébrant la terre natale. Voici le titre Hamada Furusato to Sai Uta, chanté par Teiji Yamazaki, accompagné d'un chœur masculin. Teiji Yamazaki est né à Hamada et est un chanteur vétéran qui, après avoir été boxeur professionnel, a entamé une carrière de chanteur à la fin des années 90. Décryptons les paroles. Dans la première partie, nous sommes en plein festival de printemps de Hamada. L'événement principal est une procession de personnes déguisées en samouraïs, seigneurs, femmes de haut rang de l'époque Edo. L'interprète énumère quelques personnages et actions. Les samouraïs armés de lances, le seigneur qui arrive. À chaque fois,
il est suivi par des exclamations passionnées. On peut s'imaginer l'ambiance qui règne dans ce cortège. La deuxième partie dépeint la pleine floraison des azalées dont les couleurs éclatantes surpassent, je cite, celles des fleurs de sakura ou des pruniers. Floraison qui a lieu à la même période que le festival mentionné précédemment. Le troisième paragraphe encense la mer du Japon et la pêche locale. Au début, le terme de sekishu est utilisé. C'est l'ancien nom de la région d'Iwami. On utilise ce mot encore lorsqu'on parle par exemple du sekishu washi, un papier japonais fabriqué dans la région. Le chant, toujours aussi vif, exprime la joie d'une pêche abondante. On cite des poissons tels que Nodogulo, Amadai, Aji et Kalei. Et on remercie les 8 millions de dieux pour leur bénédiction. La dernière strophe est toujours festive. Elle évoque une scène de festival d'un sanctuaire où les participants sont revêtus d'un happi, un vêtement traditionnel japonais, et où l'on joue de la flûte, du tambour, et où l'on danse chaleureusement. On mentionne ensuite la danse de l'épée de Yamata no Orochi, une pièce phare du Iwami Kagura. En un peu plus de 6 minutes, cette chanson réussit à retranscrire l'ambiance festive qui peut régner lors des Matsuri, festivals japonais, lors des retours de pêche, mais aussi lors des spectacles de Kagura et met en avant les traditions de Hamada. Enfin, voici ma dernière sélection, la chanson Tsuano Tsule Zole de Natsumi Kawano, une diva à la voix suave qui a déjà plus de 25 ans de carrière. Ce single date de 2009. Tsuano est un charmant village au sud de Shimane, presque à la frontière avec le département voisin de Yamaguchi. Le texte retrace une promenade à travers la rue principale, célèbre pour ses canaux et ses carpes. La nuit tombe et la narratrice ressent la solitude. Venue oublier un amour passé, elle regrette l'absence de l'être aimé. Elle admire les bâtiments historiques d'un blanc immaculé et apprécie la tranquillité du lieu. Elle achète une poupée washi fabriquée à Tsuano qui lui trouble l'esprit. Ces 2 jours de voyage à Tsuano lui révèlent la profondeur de ses sentiments pour l'être qu'elle cherchait à oublier.